Helo a chroeso i fideo ar Uned 1 Blwyddyn 10, Natur, sylweddau ac adweithiau cemegol. Cyn i ni ddechrau, dylen ni diffinio'r termau. Natur yw sut maen nhw. Sylweddau mewn Saesneg yw substance, jyst unrhyw fath o mater. Ac adweithiau cemegol yw prosesau lle mae cemegion yn ffurfio cemegion newydd. Well ni ddechrau gyda elfennau. Mae elfennau wedi wneud mas o un fath o atom yn unig. Nid oes modd ei torri lawr yn symlach drwy dullau cemegol. Mae atomau yn elfennau oherwydd maen nhw wedi wneud mas o un fath o atom. Os mae pob atom yn sylwedd yr un peth, wel elfen yw e. Mae'r 3 moleciwlau yma yn elfennau oherwydd maen nhw wedi wneud mas o un fath o atom yn unig. Cyfansoddion yw sylweddau sy'n cael ei gwneud o 2 neu fwy o fathau gwahanol o atom sy'n cael eu huno'n cemegol. Mae dŵr yn enghraifft o cyfansoddyn oherwydd mae wedi wneud mas o hydrogen ac ocsigen wedi uno'n cemegol, felly mae yna 2 elfen gwahanol o fewn y foleciwl. Mae carbon dioxid yn enghraifft arall. Mae'n werth nodi bod priodweddau cyfansoddion yn hollol gwahanol i'r elfennau maen nhw wedi wneud mas o. Mae carbon a hydrogen yn llosgi mewn ocsigen, ond mae carbon dioxid a ddŵr yn cael ei defnyddio i rhoi tân allan. Mae symbolau cemegol i'w ffeindio yn y tabl cyfnodol, a bydd hyn gennych chi yn yr arholiad. Mae'n werth nodi bod symbol pob elfen yn dechrau gyda prif lythyren. Lle mae'r symbol wedi wneud o 2 lythyren, mae'r ail lythyren yn is-lythyren. Mae hwn yn bwysig iawn mwyn cael y marciau. Lle chi'n gweld Cl, clorin yw e, dydy carbon iodine ddim yn peth chi'n mynd i gweld. Mwyn gallu gwneud synnwyr o cemeg, mae'n rhaid i chi gallu edrych ar fformwla a gwneud synnwyr o fe. Mewn ECH4, mae yna 1 atom o carbon a 4 atom o hydrogen. Mewn asid sulfuric, mae yna 2 hydrogen, 1 sulfur a 4 ocsigen. Lle mae cromfachau mae'n digon hawdd. Mae'r rhif tu fas i'r cromfachau yn dweud ni sawl uned sydd gyda ni o beth sy'n yn y cromfachau. Enghraifft fan hyn, mae yna 3 o H. Mae'n cwestiwn weddol cyffredin i dangos diagram fel hyn i chi a wedyn gofyn pa cyfansoddyn allai fe cynrychioli. Wrth edrych ar y diagram, mae yna 3 atom. Wel, mae dim ond 2 atom mewn carbon monocsid, so dydy e ddim yn carbon monocsid. Wrth edrych ar y diagram, mae yna 2 atom sy'n yr un peth. Mewn dŵr mae yna 2 atom yr un peth, ond mewn sodium hydroxid mae'r 3 atom yn gwahanol. Rhaid bod dŵr yw'r diagram yma. Fformwlau cyfansoddion ionig. Rhaid ni deall bod ion yw gronynyn gyda gwefr. Bydd gwefrau yr ionau cyffredin yn cael eich rhoi i chi yn yr arholiad. Gallwn cymryd unrhyw 2 ion a rhoi nhw gyda'i gilydd a gweithio mas fformwla y cyfansoddyn. Enghraifft aluminiwm gyda gwefr o 3+ ac ocsigen gyda gwefr o 2-. Cymrwch y meinws a'r plus bant o rhifau, swopon nhw o gwmpas a rhoi nhw ar gwaelod. Fformwla aluminium ocsid yw Al2O3. Lle mae'r rhifau'r un peth, anwybyddwch nhw. Fformwla magnesium ocsid yw MgO. Os oes angen mwy nag 1 ion yn cynnwys mwy nag 1 elfen, bydd angen defnyddio cromfachau. Cofiwch swop o rhifau yn y ffordd arferol, a cofiwch, dydyn ni fel arfer ddim yn ysgrifennu'r rhif 1 mewn fformwlau. Ar y tabl cyfnodol, mae yna allwedd sy'n dweud ni bod y mas atomig cymharol yw'r rhif ar y top. Fel arfer, mae cwestiynau sy'n gofyn am mas moleculaidd cymharol yn rhoi'r mas atomig cymharol i ni, ond os nad ydy e, bydd rhaid edrych lan yn y tabl cyfnodol. Mwyn gweithio allan mas moleculaidd cymharol carbon dioxid, mae'n rhaid adio lan mas pob atom mewn moleciwl o carbon dioxid. Mewn carbon dioxid, mae yna 1 carbon a 2 ocsigen. Mae carbon yn pwyso 12 a mae ocsigen yn pwyso 16. Felly adio nhw gyd gyda'i gilydd
a chi'n cael 44 fel mas moleculaidd cymharol carbon dioxide. Canran cyfansoddiad. Mae'n bwysig i gallu gweithio mas canrannau am bob math o resymau mewn gwyddoniaeth. Rhan fwyaf o'r amser, ni'n rhannu'r rhif bach efo'r rhif mawr a lluosi efo cant. So os ych chi wedi cael 16 mas o 25 mewn prawf, chi'n rhannu 16 gyda 25 a lluosi gyda cant. Mae 16 mas o 25 yr un peth a 64%. Mae'n rhaid ni gallu gweithio mas canran cyfansoddion. Bydd cwestiwn yn gofyn i ni rhywbeth fel cyfrifau ganran y carbon dioxide CO2 sydd wedi'i wneud o garbon. A bydd cwestiwn siŵr o fod yn rhoi y mas atomig i ni. Mae ear carbon yn 12 a ear ocsigen yn 16. Y fformwla yw cyfanswm ear yr elfen dros MR y cyfansoddyn lluosi gyda cant. Hynny yw y darn ni efo diddordeb ynddo dros yr holl beth lluosi efo cant. Yr un peth a gweithio mas unrhyw canran arall. Ar gyfer y carbon dioxide, mae'n carbon dros 1 carbon a 2 ocsigen. Ear carbon yw 12 ac ocsigen yw 16, so mae'n 12 dros 12 plus 16 plus 16, sef 12 dros 14, a wedyn ni'n lluosi'r ateb gyda cant i cael ateb o 27%. Mae hwn yn tricky, so dyma ail enghraifft ychydig yn gyflymach. Cyfrifau ganran yr haearn triocsid Fe2O3 sydd wedi'i wneud o haearn, wrth gwybod bod AR Fe yw 56 a AR O yw 16. Ni angen ffeindio mas AR yn y darn diddorol a rhannu e gyda'r holl beth a lluosi gyda cant. So'r darn diddorol yw'r haearn, a mae hwnna efo AR o 56, so ni'n angen 2 set o 56. A ni'n rhannu hwnna gyda AR o'r holl beth. Felly mae'n rhaid rhannu gyda Fe2O3, 2 set o 56 a 3 set o 16, a lluosi'r holl beth gyda cant. Y canran o haearn mewn haearn triocsid yw 70%. Mae'n rhaid deall y gwahaniaeth rhwng cymysgedd a cyfansoddyn. Cofiwch, mae cyfansoddyn yn rhywbeth lle mae mwy nag un fath o atom wedi huno'n cemegol. Ond mewn cymysgedd mae'r atomau a'r moleculau heb eu huno'n cemegol. So chi'n gallu gwahanu nhw'n rhwydd. Enghreifftiau yw pethau fel gwaed, sy'n cymysgedd o dŵr, o celloedd coch, a celloedd gwyn a pob math o bethau. Olew crai, sy'n cynnwys pethau fel petrol a diesel ac yn y blaen. Dŵr hallt, sy'n cynnwys dŵr a halen, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae angen i ni wybod am 4 dull i wahanu cymysgeddau: hidlo, anweddu, chromatograffaeth a dystyllu. Mae hidlo yn cael ei defnyddio i gwahanu solid o hylif. Mae papur hidlo yn mynd mewn i ffynel uwchben ffasg gonigol. Mae'r dŵr yn gallu symud trwy'r tyllau yn y papur hidlo, ond dydy unrhyw darnau o solid ddim. Os ni eisiau cael hydoddyn mas o hydoddiant, enghraifft halen mas o ddŵr hallt, ni'n gallu defnyddio anweddu. Ni'n gallu gwneud hwn trwy grysogi gyda llosgidd Bunsen, ond byddwn ni'n cael crisialau bach, neu'n gallu gadle dros amser al sylffenist a cael crisialau mwy. Fel arfer, ni'n gwneud ychydig o'r ddau. Ni'n dechrau gyda llosgidd Bunsen, ac ar ôl i ychydig o'r ddŵr cael ei anweddu, rydyn ni'n gadle ar y sylffenist i gorffen crisialu. Os ydyn ni eisiau'r hydoddydd yn lle'r hydoddyn mas o hydoddiant, enghraifft cael dŵr o ddŵr hallt, rydyn ni'n defnyddio techneg sy'n debyg i anweddu. Rhaid ni casglu'r anwedd trwy techneg o'r enw dystyllu syml. Mewn dystyllu syml, mae grysogydd Bunsen yn twymo'r hydoddiant. Mae'r hydoddydd yn anweddu ac yn cuddwyso yn y cuddwysydd. Ar ôl cuddwyso, mae'r hylif yn cael ei casglu. Mae'n rhaid i unrhyw ateb sy'n egluro'r proses o dystyllu syml defnyddio'r geiriau anweddu, cuddwyso a casglu. I casglu dŵr o dŵr hallt, rydych chi'n anweddu y dŵr mas o'r dŵr hallt, a mae'r halen yn aros yn y fflasg.
Mae'n rhaid cyddwyso'r dŵr a casglu'r dŵr mewn i fflasg gwahanol. Y techneg oraf rydyn ni angen gwybod am yw chromatograffaeth, sef gwahanu ar sail hydoddedd. Y dull yw i roi llinell pensil yn agos i gwaelod papur chromatograffaeth. Rhaid ni nodi enwau'r samplau a rhoi eu man dechrau mewn pensil ar y papur. Mae'n bwysig bod popeth mewn pensil hyd yn hyn oherwydd nad ydy pensil yn hydoddi. Dylwn ni ychwanegu'r samplau i'r papur lle dwi'n nodi fel eu man dechrau. Dylwn ni gosod y papur chromatograffaeth mewn i hydoddydd priodol fel bod lefel yr hydoddydd o dan y llinell pensil. Nesaf, dylwn ni aros i'r samplau symud lan y papur nes i bod bron yn cyrraedd top y papur. Mae ffin yr hydoddydd wedi cyrraedd yn agos i top y papur, dylwn ni cymryd y papur mas o'r hydoddydd a marcio lleoliad ffin yr hydoddydd. Y dau cam oraf yw i gweithio mas gwerthoedd RF ac i cymharu rhain gyda gwerthoedd o sylweddau rydyn ni'n adnabod yn barod. Mae'n pwysig iawn i nodi bod rhaid cymharu yn eich ateb. I gweithio mas gwerth AF, mae'n rhaid cymryd y pellter mae'r sylwedd wedi deithio a'i rhannu gyda'r pellter mae'r hydoddydd wedi ei deithio. Mae'n rhaid i gwerth AF bod yn llai nag 1. Os nad yw e'n llai nag 1, chi'n gwneud yn anghywir. I bod yn hollol glir, mae'n rhaid mesur pob pellter o'r man cychwyn. Mae'n rhaid mesur i canol y smotyn. So ar gyfer y smotyn yma, bydd gwerth RF yn cael ei cyfrifo gan rhannu A gyda B i cael rhif sy'n llai nag 1. Hafaliadau cemegol cytbwys. Mwyn deall hwn, mae'n rhaid deall bod nifer a fath yr atomau yn yr adweithyddion yn yr un nifer a fath o atomau sydd yn y cynhyrchion. Oherwydd hyn, mae mas yr adweithyddion yn hafal i mas y cynhyrchion. Wrth i carbon adweithio gyda ocsigen, mae'n ffurfio carbon dioxid. Mae yna 1 atom o carbon yn yr adweithyddion a 2 atom o ocsigen. Mae'r 1 atomau yn y cynnyrch ond wedi ei aildrefnu. Os oedd 12 gram o carbon yn adweithio gyda 32 gram o ocsigen, bydd rhaid adio nhw gyda'i gilydd a ffeindio mas eu bod yn cynhyrchu 44 gram o carbon dioxid. Sylwch, bod ocsigen a carbon dioxid yn nwyon, mae dal ganddyn nhw mas. Mae'r cwestiynau yn gallu bod yn mwy gymhleth. Enghraifft, pan mae methan yn adweithio gyda ocsigen, mae'n creu carbon dioxid a dŵr. Fformula methan yw CH4, ocsigen yw O2, carbon dioxide yw CO2 a dŵr yw H2O. Dydyn ni methu newid fformula y moleculau yma. Os ni'n newid y fformula, bydden nhw'n rhywbeth gwahanol. Mwyn cydbwyso'r hyfaliad, rhaid chwarae o gwmpas gyda'r cymhareb. Pam ni'n edrych ar hwn, ni'n sylwi bod ocsigen mewn 3 peth, so bydd hwnna'n anodd i gydbwyso. Well i dechrau gyda'r hydrogen. Mae yna 4 hydrogen yn yr adweithyddion, ond ddim ond 2 yn y cynnyrch. Rhaid ni'n ddefnyddio pob hydrogen. Bydd angen 2 moleciwl o ddŵr. Mae rhoi 2 o flaen yr H2O yn dangos mae yna 2 moleciwl o ddŵr. Nawr ni'n gallu gwneud yr ocsigen. Mae yna 4 atom o ocsigen yn yr cynnyrch, ond ddim ond 2 yn yr adweithyddion. Felly, ni angen 2 moleciwl o ocsigen. Mae hwn nawr yn gywir. Mae 1 moleciwl o methan yn adweithio gyda 2 moleciwl o ocsigen i greu 1 moleciwl o carbon dioxid a 2 moleciwl o ddŵr. Un arall i chi. Mae moleciwl o hydrogen yn adweithio gyda moleciwl o ocsigen i roi moleciwl o ddŵr, ond dydy hwn heb i gydbwyso. Edrychwch arno fe, a byddwch chi'n gweld bod 2 atom o ocsigen yn yr adweithyddion a dim ond 1 yn y cynnyrch. Mae'n rhaid bod 2 moleciwl o dŵr yn cael ei cynhyrchu. Ond yn edrych ar hwn, wrth adio moleciwl arall o dŵr, nawr mae yna 4 atom o hydrogen yn yr cynnyrch. Felly, yn yr adweithyddion, bydd angen moleciwl arall o hydrogen. Mae hwn nawr yn gywir. Roedd y newidiadau yma yn newidiadau cemegol, ond sut ydyn ni'n gwybod bod newid cemegol yn digwydd? Mae tystiolaeth bod newid cemegol wedi digwydd yn cynnwys pethau fel newid lliw, newid tymheredd neu eferwad. Mewn Saesneg eferwad yw fizzing neu effervescence.
Yn ogystal â hafaliadau symbol, mae yna hafaliadau geiriau. Gallwn ni gweld cwestiwn sy'n dweud bod sodium hydroxid yn adweithio gyda asid hydroclorig i wneud sodium chlorid a dŵr, a wedyn sy'n gofyn i ni ysgrifennu hafaliad geiriau. Bydd yr hafaliad geiriau am yr adwaith yma yn edrych fel hwn. Mae yna 2 peth all dros i chi. Mae'n rhaid defnyddio'r geiriau mewn hafaliad geiriau. Chi methu rhoi H2O yn lle dŵr. Mae'n rhaid i'r holl gynnyrch bod ar ochr dde o'r arwydd. So chi methu dechrau llinell newydd yn y ffordd arferol, ond rhaid i'r dŵr bod ar ochr dde. Nid fel hwn. Canran cynnyrch. Cofiwch mae canrannau yn hawdd, rhif bach dros rhif mawr lluosi efo cant. Bydd y cwestiynau'n llawer mwy geiriol na hwn, ond byddwn nhw'n dweud rhywbeth fel, o'n i'n disgwyl cael 10 gram, ond yn gwirionedd yn cael 8 gram, beth yw'r canran cynnyrch? Rhannwch 8 gyda 10, a wedyn lluosi'r ateb gyda cant, i cael 80 cant.